Che. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hrawng bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga lang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmnak si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil, vaurawng dothlennak tlaunak puan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nichun hi January thla ni 17 kum 2000 kum 20 kum thum si. Tuzan caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian sin lamnak bia kan chim hmasa. Min kan thangṭhat. I tuzan Vaurawng program i kan kan au cuahmah rihmi Camp Victoria dirkamhnak ṭhiamṭhiam kha kan tlangtar kan au hnawhchan cem cu a si i kan am kan telpi khotu kan Dr. Cung Dr. Cungpi umnak hi ni hi ramri hrawnghrang si dawh si. Le kha kha an hnu an van chim te lai i cun kan siama sung sung a sui an kan telpi khawh an cungah kan lawm tuk i tum tuk caan ah him le dam te i mui kan i hmuh hna zong hi phun dang ken a van sunglawi ngaingai. Thawng le pang lakah khua a sami kan si i a bikin atu i Camp Victoria hrawnghrang cu hliphlau ngai in i zan hmanh ah i thinthi in i hngilh awk ṭha lo dirhmun ah khin an um ti kho paoh nih kan theih cio cangmi kha si. Cucaah i serem deuhnak i a ummi miphun hawi hna nih hin a zoh sawh kho ding, a zoh sawh thiam ding he kan si hna lo i tuzan zong cuticun hnakar tenhnak lungput he zawnruah siaherhnak he i kan bia hi ngaih khawh rak zuam hna usih law hi kan chim pah kan rel pah cuahmah hin kan kan au hnawhchan cem a simi Camp Victoria van dirkamhnak thazaang van peknak van chanchuahnak project kan ti mi mah khi khan tangka thawh khawh cio zong van i zuam rih ko hna usih. A bikin atu ah Victoria Camp Victoria project kan van timi ah hin emergency in an safety caah khan a van herh cemmi cu khur khur rap rai deuh te i dornak rol van vanlawng a van rat caan i van rol zamnak kha a herh tuk mi si. Ka dang ah zam le ka dang i thuh hnawh an i tim lo. Camp Victoria khan kan um ko lai, kan ton paoh kan tong ko lai ti a si ko caah khan kan theih lengmang mi bia cu mah kha a si ko caah khan ramleng mi ho hmanh nih mah hihi kan i lung phurh cio i kan zan mang tiang kan i mang phanh phah i hi zawn ah hin kut kan samh cio ding le thazaang kan chuah cio ding mi kha ho paoh ramleng ummi minung khuaruah in a ruatmi paohpaoh kan dihlak tein kan i hmaithlak dingmi mah rian ruan kan ruah cio dingmi ah khan hi vaurawng hin a fah khawh chung fak in le a than khawh chung thang in le hna a neimi paohpaoh nih theih dingin tlang kan au i minung tampi nih kun zong na van samh cang le hi pin zong kan samh cuahmah rih a hau ko rih. A bikin minung pakhat zong nih khan a sui ṭhi kha a van hlut cang. Thongthum man hi khur, khur pakhat cawhnak hnga ding ah hin dollar thongthum hrawng hi estimate in an suai ning si. Le sui ṭhi pakhat nih hin khur pakhat a cawh khawh ti khan sui ṭhi hna kan van hlut cang, man kan kuat cuahmah lio si. Dan ah hawikom rual kan Hniarlawn lei in paih ṭhawng Mang Cung Lian le hawi le hna nih khan khur pakhat cawh khawhnak ding dawr thong thum hna ka an hawikom rual minung pahra aman fan khawm le aman kan kuat cang. Cun nubu ti bantuk nih khan dollar thong khat ti bantuk hna kan kan kuat cang. Le kha bantuk ṭan van ṭan van lak caan kha si. Mah le zawn cio company pakhat rian ṭuan ṭi hawi ti bantuk hawikom hawi hlei in ai kom deuhmi pawl a bu deuh hawi hlei in ai daw deuhmi bantuk kan si a si ahcun kan um si ahcun atu bantuk hi kan i komhnak thazaang chuah caan a si. Kha tangka zakhat cio van thawh hna usih, zahnih cio van thawh hna usih van ti ah khan hi thil hi tlam a van tling thluahmah ding khi si. Cuticun khua rak ruat cio hna usih law mah pumpak cio zong khan zakhat 50 te kan thawhmi cio kha a van i khawmh ahcun sunglawi tukmi tampi a van i chuahmi si caah khan mah le zawn cio khan mah le homework cio mah le rian cio tlolh lo tein rak tuah khawh rak zuam cio hna usih ti kha kan van au chih thluahmah rih ko lai. Bia kan ngaih pa khan mah kha bia kha kan au hnawh chan cem kha rak philh hna hlah usih ti te kha ka van chim ta duh. Hmai ṭhi ah atu cu kan caan kan program kha kan Pu Alex Thawng sinah ka van chan lai amah nih a rem a ṭha ding an kan hruai cang lai. Pu Alex Thawng ma sinah caan ka van chan cang. Si, Dr. Boy lunglawmhnak tampi ka nei. Tuzan zong caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek ṭhan. Kan hmuhmi caan hnih khat te hi atu caan hi a biapi bik timi ruat in caan hman khawh i zuam hna usih law thotu vialte chaw le va in Camp Victoria caah thazaang ka chuah ve lai a timi zong nih thaizan kip caan ah ti si loin tu caan te ah atu caan hrimhrim ah hin ka thawh lai, kai tel lai timi lungput nei hna usih law tuzan kan caan hi dongh tiang thazaang i pe cio ding in ka van in sawm hna. Share kan bawm u. Cucun comment ṭha ṭha ṭial piak khawh rak kan zuam u. Cun arfi pek zong rak kan zuam u. Arfi pek thiam lomi zong tampi kan um rih sinain a har lo tlawmpal te ka van zoh u law nan thiam ko lai. Arfi tlawmpal tete cio nan pekmi hi a rak ṭhahnem ngaingai. Cucaah cun nan dihlak kan in sawm hna. Zan zong ka hin Dr. Cungpi mui kan hmuh khawh ṭan lunglawmhnak tampi kan nei. Cun ka siamah sungsung le a sui zong an kan telpi khawh i lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. An hmurka ṭha tein ngaih khawh i zuam hna usih law ti kha sawm ka van in duh hna. Le kan caan kha ka van tlikpi thluahmah colh ko lai i Dr. Cungpi nangmah hawi hlan bik ah ka van in sawm ta lai. Nai ready maw ka hngal lo i sinain na khua sik pah rua ka ti ma ca khan leng ah khua sik lak te ah kan nih cu inn chungah vai alum hi kan i chuah i nuam ngai in kan khua si deuh hmanh ah kan duh le puan kan i ei kho kan duh le angkilum kan i ei kho hit kan i chuah i thal bantukin kan nih cu kan thu nan nih cu inn leng bak ah line a ṭhatnak nan kawl khua a sih tuk ko zongah atu bantukin si khawh chung nan van i hne i kan in upat taktak hna i nangmah nih hawi hlan ah tuzan ah chim a herh na timi na duhmi paoh na chim khawh hal awk khi a lak lawh tuk tawn zeicah ti ahcun atu lio ahcun hal lo ding pi hal kan hmang chim lo ding zong chim sual a fawi tikah nanmah tu nih khan kan herhmi kong he pehtlai in nanmah nan dirhmun kong he pehtlai in chim awk a ṭha na timi paohpaoh kha nangmah tu nih biaruahnak hawi hlan ah van kan nei law na kan chimmi chung tu khan a herhmi um si le a voi hnihnak ah peh khawh ṭhan kan zuam te lai i nangmah nih hawi hlan ah na duh ning tein caan hmang ding in toidornak he ka van in sawm ka hra cungpi nangmah caan. Ulex kan kan Ulex kan i lawm tu bantuk ah kanmah Victoria Hospital team te caan nan kan pek i tlangau ve ding in na kan tel tinak hmunhma nan kan pek ca kan i lawm tuk timi kha ka han vun chim ka duh. Tuni hi kan i tel khomi hi keimah le Siamah Sungsung le Asui kan si i anmah an chim te tik zong kha anmah te introduce te hna selaw an introduce tlamtling deuh in introduce te hna selaw Siamah Siamah Sungsung he kanmah camp ah va tak tein ki a hram khup a si ka tein siamah kan ṭuan mi si. Cun Asui he Australia in camp ah Australian nurse a di i camp ah rianṭuan ah ka rak bawm le tiah rak tlungmi ka si. Rak tlungmi ka si. Asima belte amah nih kong lo cu hnu deuh khan chim te hna selaw ti. I atu cu kan nih Victoria Hospital lei in kan rak i teltum hi a si i mati i thil a vun can tik ah hin Pathian nih kan zei ka ti lai a kan umpi nak hi a lang hringhran a lang hringhran a ruang cu an i hnihnak i an i hnihnak i a tlami bom hoi hna kha an i khatnak khan rak tla sual sehlaw atu i a ṭhumi kan siamah te hei te he kan hmu hna hnga lo kan hmu hna hnga lo a ruang cu mizaw kan zoh cuahmah lionak mizaw kan mizaw kan zoh cuahmah caan kan sia te kan sibawi te an ṭhutnak hmunhma bak ah khan a rak tlak i a rawh dihmi a si tikah hin atu bantuk in zei ka ti lai kan him hnga lo timi te kha vun chim ka duh i sizungpi i a vun tlak a pawng vun tlak ah hin kan sizung le kan sizung i ummi kan mizaw le kan siamah le kan siate hi himbawmnak Pathian nih himnak a pek hna caah hin leilung vialte lakah hin zei ka ti lai ngaihchiatnak lakah lunglawmhnak a si timi ka hin vun chim chap ka duh. A ruang cu kan minung kan um paoh si ahkhan cun a dang thilri le rianṭuan ding pawl kha cu duhsah in i timhlam ṭha an khawh a ngah caah khan mah an chim ka duh. Cun mati a vun can tikah hin zei ka ti lai kan shock ma ti si ahcun kan shock dih an ta. Kan minung sinak an cun ti kan shock dih. A ruang cu vanlawng aerial attack dah talo hin cun Camp Victoria hi Laitlang ah hin a himnak bik hmun a si. Cun hmai hngal tein min hngal tein sizung kan on mipi caah sizung kan on tiah ka dang hmun dang vawlei pumpi in kan thanh khawhnak hmun khi a si a zawn khi a si han ta ti. Asinain mati aerial attack khi a vun rat tik ah hin kar kan hlan chap lai zeitindah hmailei kar kan hlan lai timi hi cu caan zeimawzat hi cu kan ngong an a kan ngonter ngai. Asinain Pathian nih a kan umpi. Cun atu zong hi kan sizung he pehtlai in rianṭuan kan ngol lo, kan kan peh chap hnga dingmi tampi zong a um. Mah ti hin mipi caah mipi caah hmailei ah biatak tein health service a pe khomi sizungpi a si ṭhan chinchin khawh nakhnga mah zong hi vun chim chap ka duh. Victoria Hospital tiah min kan vun bunh i rian kan ṭuan hi thlanga thlaruk a vun luh fai si a vun luh fai ah hin mizaw hi thonga leng hi kan zoh manh cun kan sibawi te nih operation hi 150 leng an tuah manh i mah 150 leng chungah 152 an tuah manh i mah 152 chungah hin 90 hi major operation si. Major operation si tikah major operation timi cu atu zei ka ti lai sizung Kawlram lei Mandalay Rangoon ti bantuk i operation tuah a haumi ti mah bantuk tuah a hau i kal hnawhchanmi operation a ngan pipi he kanmah sizung cun kan tuah khawhmi khi si i atu hi a ra hnga dingmi caan ah hin zei ka ti lai step kan kan hospital kha kan vun upgrade deuh le i laboratory he x-ray he ṭha deuh in tlamtling deuh in kan vun kal lai tiah kan i timtuah cuahmah lio i tiin caan zeimawzat a kan dirter mi khi a si ti khin kan ruah i kan tha cu chia lo. Hmailei i ṭha deuhmi kan kal khawhnak ding caah a hnulei ka khat no kan sauh ti khi si ti khin kan hin cun ka ruat i kan tha cu chia lo. Pathian nih a kan umpi kan sizung rianṭuanmi sibawi sayama te an kan himter himnak kan pek damnak kan pek cun a hlei in caan zeimaw cu kan lung cu a vun dong hnek na tein atu ruahchannak a thar khuaruah ṭhan khawhnak a kan pek caan kan i lawm tuk. Cun mipi hrimhrim nih nan thlacamnak thawng in hin mipi hrimhrim nih nan thlacamnak thawng hin kan himnak hi si timi hi ka hin vun bet chap ka duh. A cheu caan ah kan rianṭuannak ah kan ba kan lungre thei caan i kan kan i kuang ummi nih hin thla kan cam khawh lo caan tampi um asinain hi bantuk caan hin mipi nih thla nan camnak hi hmual a ngei hringhran timi ka hin vun chim chap chih khi ka duh. Ka lawm. Se kan i lawm tuk Dr. Cungpi. Se a hlan rih lo i kan hnulei te ah hika hmun ah bia kan i ruah hna i nan project kong zong tampi kan ceih. Cun si bia zong kan i hal, kan i let hna. I atu zong ah zeimawzet nih cun mah kha nan tlang aumi an project kong kha te law zeimawzet hna kutsamh kan duh ve i zeitindah kan kuat lai, zei bantuk ah dah a ṭhathnem lai ti tete kha a ka halmi zong kha an um hna. Le mah cu kan van i hlethlai cuahmah kan ti lio ah atu bantukin thil kan van tong i cucaah cu atu na tin cha le kar khat te cu hnu ah kan van i chirhchan ṭhan bantuk ah kan hong cang. Sihmanhsehlaw kan hnulei kan i ruah bantukin zeitik hmanh ah Pathian nih kan nunnak a zuah chung i ram le miphun caah ṭuan kho ding in caan ṭha kan pek chung paoh cu hohmanh hnu kan tolh kan tolh lai lo, hmai kan nor chin lai, ahohmanh kan lungdong lai lo, hmai kan nor chin lai. Kan hnulei bia kan i ruah lio ah kan chim bantuk khan ral timi miphun ral kan doh caah ral a thawh caah cun pei sizung le i thlopbulnak le thil le ri le doctors te nurse te cu kan herh khun hna cu. Cu si lo i ral a tho ai tiah kan doctor te nih kan zamtak u law sizung cu sa lo in um u law thilri cu chia lo in um u law cucu vawlei cungah a um thiammi si lo, a phung zong a si lo. Cucaah cun hmai ah tu bantukin nunnak he naih tein nunnak a liam khomi dirhmun ah nan dir ko cuahmah bu i zamtak lo tein kan ralkap hna ai hliam khuaimi um ai kun, a zaw fakmi um hna ai kun, kan zoh hna hau, kan thlopbul hna hau timi lungthin put i tu bantuk i kan doctor te kan nurse te phunphun in lamkip in nan i zuammi hi khuaruahhar taktak a si i a ropui, upat nan tlak, conglawmh nan tlak, thapek zong nan tlak i tuzan zong ah remh ding tampi kan nei. Hinak thawng in kan i zuam dingmi si caah kan mipi nih kan kut kan samh cio kha a hau hrimhrim mi si ko. I kan i lawm tuk i a voi hnihnak zong ah kan van peh than te hna lai. Le siseh, thai hlasak ding in na van i manh kho lai maw? Eh, si cun thai nih hla man kan sak piak ta selaw hoi hlan ah cu khawh cun hika hin kan biaruahnak kha kan van peh than hna lai. I thai hi chuah lonak sau ngai kan ngai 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 tuzan ah a kan telpi khawh kan i lawm. Hmailei ah cun a kan telpi khawh lengmang lai zong kan zumh. I nangmah nih hla fung khat tein van kan sak piak ta law tiah ka van in sawm ta. Miphun dang sinah cun Zion hla thlum al lo timi hla si lai. Aw kan lung a leng hlan lio kong kha ka ruat tawn in mi thli he ka ṭap ruang mang ko Pathian mi hna he kan ram te ah Pathian thangṭhat kha ka nun nih a hlam. Babylon tikah kan ṭhu i kan ṭap. Miphun dang sin ah cun Zion hla a thlum al lo. Cuca kan sa lo kanmah ram te ah Zion hla kan sakter hram ko mu Bawipa. Babylon ti le rawl thaw bik cu an kan pek nain kan caah thlum al kho lo. Kanmah ram chuak ti le rawl te kha kan ngai tuk hringhran tiin kan ṭap e. Babylon ti kam kan ṭhu i kan ṭap. Miphun dang sin ah cun Zion hla a thlum al lo. Cuca kan sa lo kanmah ram te ah Zion hla kan sakter ko mu Bawipa. Nebuchadnezzar na kan fial bang na milem tang ah cun kan kun hrimhrim lai lo. Bawipa ai lawmh cun meiphu ṭihnung chung zongah kanmah lawng a kan chia lo. Babylon ti kam kan ṭhu i kan ṭap. Miphun dang sin ah cun Zion hla a thlum al lo. Cuca kan sa lo kanmah ram te ah Zion hla kan sakter hram ko mu Bawipa. O Jerusalem a sunparnak ni a nai ko cang. Ṭap hrimhrim ti hlah u. Pathian mi hna ram cung mi ṭhalo kut ah caan sau ah um kho bal lai lo. Babylon ti kan ṭhu i kan. Kan i lawm, na lawm taktak si. Ah siseh, uh, update kan van neihmi hoi hlan ah kan buai tuk hlan ah hin kan van thenh ta lai i uh, cu khawh cun hika hin uh, kan siamah te kha biachimnak uh, an hmurka kan van ngai te hna lai. Le Dr. Bawi nangmah nih van thok law cu khawh cun uh, Pu Mawi nih neih si le Pu Mawi tiin kan kal te lai. Uh, na aw pit kha na aw na aw. Oh, sorry si. Tizan ka van than manh lomi pakhat uh, Cung Lian Thawng Khuafo dollar 200 cun uh, Hniar Tin Sang family dollar 100 Vancung cun dollar 200 uh, Capi Ca Tin Hoi Bawi Bik Nu sin dollar 200 Pu Min Chum Za Thang uh, dollar 100 ka tu ka van rel khawh mi si a lut mi zong kha van um pah le ka van hnu deuh ah ka van chap than te la ruah lo pi na man ka u le ka van rel dah bak rih lo le si a van thawh tangka hi a zoh mi hi atu hi kan um rupin tangka kan thawh mi hi a der pah ko rih tam cu tam ngai cang ko tingkhat lengpi tingkhat thong sawm riang reng lo tu hi kan au chung an Camp Victoria dirkamnak caan a chuak cang le a tho rih lomi min cazin kan au cuahmah mi lakah na min ai tel rih lo ahcun na rian kha na ṭuan rih lo. Victoria kan thil tonmi hi na ngaih a chia lo, na lung a fak lo, na zei a poi lo tinak khi si ko. Cucun a zei a poimi paoh paoh ah ka lungfahpi ve ko hna ti hin ka rak tuarpi ve hna ti kha cu kan ka lawng si lo khan kan tuahsernak khan a lak ve hrimhrim ding kha si i i zoh sawh awk a ṭha lomi si. Zeitluk thinphang le thlalau dirhmun ah an dir i cu bu te cun ka dang zongah a himnak deuh, a nuamhnak deuh, siremnak deuh ah rawlzam khawh tuk khi si ko. Asinain zam an i tim lo. A ruang a um. Miphun chanchuahnak hnga ding, miphun sersiam ṭhan khawhnak hnga ding kha an i seh chihmi nun thap in an i seh chih ruangah kha va tluk i ṭih a nungmi ṭih a nung taktakmi dirhmun ah hin tu hi an i khang ko, an um ko. Le cucaah cun i zoh sawh hrimhrim hna hlah usih. A bik in ramleng in dollar in lahkhah ei mi paoh paoh atu tangka kan tu tu caan kan thawh lo a si ahhin cun mawhphurhnak hi a sang taktakmi mawhphurhnak hi kan cungah a tlung ti kha ruah chih hna usih law van thazaang van chuah cio hrimhrim hna usih ti kha kan van au hnawh chan thang taktak in kan au hna a neimi paohpaoh nih thei dih hna usih ti khan kan au i hi kan au thawng ai theihter lomi cu hna an neih lo taktak bia zong kha si ko cang lai. Cucaah cun zaanghlei van cawi cio dingin tlang van au ṭhan ko kai lawm. Kan i lawm. Si, kan i lawm tuk tami kan va thet ṭhan te lai. Van chap ding um maw? Pu Mawi, nan nei chung maw? Na si lo ah kan let tak lai thla. Ka thanh cang rua tiah ka ruah i ka thanh lo sual ah pakhat te ka van nolh ṭhan ta lai i a zan linak kan au ah khan Kitchener i ummi sayamah Kap Thluai sayamah Kap Thluai ti si dollar 100 ka kha rak rawnmi kha ka thanh cang rua tiah ka ruah i ka thanh lo sual ah an rak ngai lo sual ah ka van nolh ta duh. I van chim ta ka duhmi tuzan hi ka hin Dr. Cungpi sayamah Sungsung Sui sayamah Sui nan van kan telpi khawh hi tluk vei lio ah harsat lio ah kan i lawm taktak ti kha van chim ta ka duh ko khate kha Pu Alec ka lawm. Elo tha tuk. Keimah pahnih then ding ka nei le ka van pe ve lo lo la le. Ka han slide cung Thantlang Kalaymyo khuasa si dollar 100. Cun Pu Sui Mawng si Leitak khuami si dollar 200 Camp Victoria caah cun dollar 100 Thantlang operation caah si a pahnih fon dollar 300 a van thawhmi mah cu van thenh piak ta hna ka duh ve. Le lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. A si ahcun hika hin siamah sungsung ka van sawm lai i siamah sungsung tuan deuh kan ti bantuk khan nangmah nih tuzan ah chim awk ṭha na timi na lung ummi zalong tein a caan a tawi a sau ti kha ren ding zeihmanh a um lo nangmah na serem ning tein chim khawh si ko ti kha ka van in theihter ta duh i atu cu nangmah caan van si selaw toidornak he ka van in sawm. Kai lawm tuk tuzing caan kan nih lei cu tuzing te tuzing caan ah bantukin biaruah khawhnak caan ṭha ka hmuh le kei zong kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. A hmaisa bik ah keimah theihternak ka van i tuah la le keimah ka min cu Far Sung Car ka si Sung Sung tiah an ka auh le Tlangpi khuami ka si le kum thong hnih le kum 20 le kum khat April thla khan Camp Victoria hi ka phan cang. Le ka um peng ti ding khi si a caan caan tete ah khua khi ka va tlung le Camp Victoria sizung ah a si kho chung tin kan hei tuan le tayo zin kan neih tuk cang kan ngam tuk cang kan inn le kan lo bantuk hin kan i ruah cang le khua tlun huaha zong ah hin kan i nuam ti lo camp hi kan ngai tuk le lungrual tein kan um hna a thok kha cu minung kha Camp Victoria sizung i rianṭuanmi minung tlawmte lawng kan si. Le tu kum lei ni kum kum dih lai lei khan cun kan van tam le kan rianṭuannak zong a van tlamtling ngai. Nan kan bawmhchanhnak cio thawngin kan thilri neihmi tete zong a van ṭha inn le lo umnak tete zong tlamtling deuh ah kan van cang le vai ni chiar hin OPD kan zoh cucun OPD zoh dih in hin khuaihlai haumi hi kan khuaihlai hna. OPD an tam ni lebang ahcun a caan caan ah minung zakhat leng ni khat ah nai piahmi hi an si le khi hnu ah khin khuai le hlai kha kan van tuah le zan pakua pahra hin kan i manh zan riah hi tlai hnu ah hin kan ei peng hna le kanmah cu kan tha di ti zong khi kan hei thei lem lo miphun le ram caah kan ṭuan kan ti le vei kan hei uang ngai ko nate khan khoi kan hung a voikhatnak vanlung i bom thlak ni kha te thla ni hra mah ni zong cu OPD cu kan zoh cuahmah zan lei pali tiang zong ah cun kan dir rih lo khi a rak i piami an lam hla pipi hong hi zong hi an um Mizoram an si zong ah cucun kanmah ralzam chungin cucun khi Tidim peng lei hei ti te pawl tiang khin an van ra le kan zoh cuahmah lio kha si le a voikhatnak bom van tlak ah khan vulei ah cun a tla rua lo kan cung hrawng khan si dawh si a kan tlirh dih kan nih kha OPD le kan um cun kan hawi le cheukhat kha sizung ah mizaw inpatient rak zohnak kan nih kha OPD ah ti khan kan i ṭhen le mu kan lau tuk ca ka ṭial cu mah lio si kan sibawipa zong kha mizaw zoh lio si a chungah mizaw nu cu a ṭhu ko a van tho le van kan kul ai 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 zeitin mi kan si la ti kha khan kei zong kha ka lau tuk ve thlalang ong hram khan ka chuak ka cauk le ballpen cu ka chia le van cu kan van zoh ahcun vanlawng cai hel e vanlawng ni pe kan kah cang ko hi kan ti voi dang ah khan cun vanlawng ra kho men tu chun cu hei ti hrawng hrang hi thawngpang kan theih pah tawn cu ralring deuh in um u an ti nai kha cu theih bak lo kha si ruah lo bak kha si ti khan kan lau tuk inn leng ah mizaw zat ceu cei lak cun um rih ka khan kei hna cu ka lau tuk le thla lak ong an zuan kai tim OPD pawng ah le ka ro cin kha um ti lo eh zeitin kan te man la ka ti hnawm khura ma ka lu hnga ka ti kan mizaw nu le kha kai tlaih kan sibawipa hong thla lak ong zuang hna sing hnawm khura ka ti ah khan an duh lo kan mizaw nu kha ṭap tuk kha khan inn leng lei kha ka van chuak ka van zoh hna khan vai kan mipi pawl a hong i piahmi pawl cu khuazei tehnak thei lo khan an i vaivuan khan tlawmpal kha ka lung van fim deuh le hong ka lei khin zamnak um ka lei khin khur um ka ti khan ka hruai hna kan tek hna mizaw he upa ngakchia tar zong an i tel kan tek hna le khur ah sizung hna i khur kan cawhnak lei ah khan kan vai du le innchung lei khan mizaw a cheukhat cu vai a tek kho lomi hna an rak um cu tar tete kha pawl kha innchung lei i siamah te rak um mi khan an tehpi ve hna le khur ah cun kan van i pong hna le an lau tuk cu cun vanlawng cu van i hel rih kan cuan pah kan zoh pah thinphang nawn khin khan avan avan kah thluahmah ko voi nga kan tim cu cu avan tlak hnu ah khan tlawmpal kha thaw chuak an ṭap tuk khur ah khan mizaw khan tar he vei he an si tik khan an ṭap tuk le kan hei hnemh pah hna kanmah zong cu kan thin cu rak phang tuk ve cu lakah cun tlawmpal kan van um mui lai nawn kha van si cang kha khan tlung kho mi paoh tlung ko si an ti tlun khan kan hau mizaw zong nih khan ai piah mi zong nih khan keih lei pawl kha thong kan hei thanh piak hna kan mizaw tlun duh mi an um le zeitin thla sila tlun nga hnga maw kan ti kha khan aw tlun duh mi cu tlung ko hna seh an ti an tlunnak ding a cheukhat cu cycle hna khan rak nei ti lo ti bantuk kha si kha lakah khan kan vei lo kan van tuaktan piak hna le anmah le an hmunhma cio ah khan an tlung hna an i chek hna Cu lakah cun khi kan ralkap vei a ke a rak bom ai khong mi mu a ke bul mi hei ti hna khan rak um le ani a sam hrang lo khan an cawi le an te pi ve mi zu cong nih a thi kha rak chuak tuk hei ti bantuk kha si kan buai ngai cu ahcun kan i khong rua lo ahohmanh kan i khong rua lo kan him ko rua kan ti lio vanchiatnak ah kan hawile te minung panga kha an i khong kan ti la mu kha kha sizung ah van rat pian hau an ti khan kan ralkap pawl nih khan motor nan van phurh hna le sizung chungah cun kan um ngam ve ti lo le khur chungah cun kan luhpi hna khan chatiah sizung chung i ko zaw pher le puan hei ti kha kan va lak le khur chungah cun kan phah khan an ruak cu te khan kan chiah hna kan van fimhlawm hna kan ti la cu kan van tuamhlawm hna te khan khua cu mui ngai in kan um kan thin cu phang tuk cu ruak kan van i fimhlawm thlua khan rawl ei le vei zong cu kan ruat kho ti cio hna lo zeitin thla si ne la kan ti upa lei bia cu kan ngai kha kham tuzan cu ralring deuh in um hau ko khur chungah it tu law khur vei khur chung i it kho lo ding khur a nei lomi a tlamtling lomi cu varal lei tuah kal ko u an ti kha khan e kan ti kan van i tim le kan nih kha phoih hnih in kan i ṭhen kanmah sizung pawl kha khur chung i van um dingah khan minung kan tam deuh tikah khan kanmah kan ralkap zong an um tikah khan a ṭhen cu varal ah kal ko ni si kan ti le varal lei ah khan kan kal le motor khan tikha motor chungah khan kan it hna kan it hna ti tikah hngilh cu kan i hngilh lo khem langnak te khan kan um le kan cuan kan hawile he cun kan i chawn hna ti khan lungrethei ngai cun kan um zingka nazi panga hrawng ah asam pawl khan hong zuang le lawi viaruan kan ti e kan ti kha khan kan lawi ṭhan khem lei ah cun kan lawi ṭhan le zeitin thla kan khuasak ning si hnga kan ti kan lung cu caw cio cu ahcun tuchun zong hi ralring deuh cun um hau ko an ti khan aw si ko kan ti sizung lei kha target ah a chiah khawhmi si le vei sizung pawngkam cun um hlah u an kan ti le e kan ti kha khan kan hrial le kan vei kan hrial khawh man kan ti la cu kha ni ah khan ani khatnak ah cungpi ni chim bang khan ani khatnak ah kan mizu zohnak bak kha cu rak kan kap seh law cu vei a chim ding khi kan um hnga lo an in hnihnak van si tik khan kan van hrial man ceu ceu kha si le atu bantuk hin dam tein kan van i hmu kho hna Pathian a ṭha. Kan thilri tampi cu rawk an i thumnak hrawng kha cu kan va kal le sizung ah khan kan va zoh ah khan kan ngeih cu chia tuk nain minung kan dam kan ti le thazaang thar lak kan van i zuam cuahmah lio si ko hi kai lawm. Kan i lawm. Se na chimmi van ngaih hmanh ah khan van ngaih a har ngaingai. Kan mitthlam i kan hmu na loin kan mitthlam i na chimmi kan van dawi ah khin zei khi maw nan lawh chim ding um lo khi si ko. I zei si poah ah kanmah nakin nan lung a rak ṭhawn ning hi ti van ruah ah khin ai hngal kho. Le zei si poah ah Pathian nih nihin ni tiang minung tampi damnak a kan pek rih i kan hmaban cu ho paoh nih kan pehzulh lai a dongh tiang kan tei tiang kan tuan ko hna lai. Kan i lawm tuk tuzap bantuk i tluang te le ṭha te na van chim khawhmi hmanh kha Pathian thawng an si tiah ka ruah. I pa zapi zaran hmanh nih ṭha tein kan chim khawh lai ka zum lo. Zeicahtiah cun minung hi kan i lo cio lo. Pathian nih hin lungṭhawnnak zei thil kan tonmi paoh hi in khawhnak an kan pek tikah khakha vai thlarau ṭhawnnak pakhat kha a rak si ve. Nanmah le nan rian le nan i hmaithlakmi zawn ah mah tluk i lungṭhawnnak le tei khawhnak thin le lung nan neihmi hrimhrim kha khuaruahhar a si tiah ka ruah. I lunglawmnak chim cawk lo kan nei. Le Siama Asui kha ka van sawm colh ko la le nangmah nih van peh ve law na lung ummi zalong tein na hmurka theih kan van duh ve ko ti kha toidornak he ka van in sawm. Oh, hello, kei cu Asui ka si. Um, tuzaan caan zong hi bantukin nan sinah tlangau khawhnak caan chak ngei caah uh, upa hruaitu dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. E kei hi uh, Australia ka um i naite kha uni ka vun dih bak si. Mah khan kei kaa timnak khan cun tu thla chung hi camp a rak rat i sizung lei herhhai mi kha bawmh kaa tim. I Aizawl khan nikhat kan hnulei zer nikhat ni kha ka phan i lencolh ding khan kan i tim nain khan tlamtling ngam lo ruangah khan kan len lo. I nili ni tu kha kan i tim na ti khan tu hi bantukin kahnak a vun chuah tik tu ah khan tuan deuh in kan kal nain camp kha cu phan tu cu ka phan na ti khan um cu ka um kho lo. I atu hi Aizawl ah ka rak kir lio si, Aizawl ah tu hi ka vun um lio si. I zei kan ti le tunai tu tunai te kan tonmi bom te bantuk an vun thlak tikah khan thin cu phang ngai te camp kal zong kha ka ṭih. Natin khan kan u le he khan thil lak khan kan va kal ah khan nazi pakhat hmanh khi kan um lo. Natein mah nazi ṭim te kan vun ummi hmenh ah khan zei ka ti le ka thin hi pham tuk khi ka thaw zong khi ka chuak ngam lo khin ka ti le cu. Tein mah mah tluk in kan ṭihmi ka hei ṭih i kan ralkap pawl le kan siasiam ah te mah tluk zei kan ti le thih le nunnak karlak an um lio ah annih cu nunnak pek tiang in camp ah a riah hmanh an riak ngammi ka vun hmuh tikah khin zeitluk in dah kan miphun an dawt le zeitluk in dah an rian hin ralṭha tein an ṭuan timi khi ka vun hmuh ṭhan tik khin thazaang tampi ka la. E mah cu kei ka chim khawhmi bia cu si lo a hnu zong ka van pe ṭhan te la. Si lo. Eh, kan i lawm tuk. Sin hmurka kan van theih. Kan in upat tuk hna. Le Dr. Cungpi na van um kho rih maw? Zaangfah tein na um khawh ahcun ruah lo piin emergency in Dr. Cungpi kha va kal ta a hau i na van kal hlan te ah na siaherhmi dang zong van kan ruah law na van kan ruah pah ah pakhat te van tenh chih awk a ṭha maw ti ka ruahmi cu atu ah rianrang nawn tein nanmah a herhmi nih doctor te nih hi thil hi thil hi rianrang tein kan i zohkhenhnak ding caah kan herh ko cu zet man hrawnghrang cu a si hnga timi na khan hmaanmi sawsawh chim awk a ṭhat ahcun cu zong cu van kan chim chih pah kho law mah cu khawh cun vei caan nih khan a kan pek lo si ahcun nang nih khan na rak kan kaltak chung te hnga ti kha van in sawm ta ka duh. Sila nangmah caan van si ṭhan selaw. Ka lung ngai thiam lo bia ka ti van kal ta a haumi um e emergency deuh phun in e zeiti si te si ahcun atu hi ka ton deuh kan chim bantuk kan i sersem cuahmah liopi a si bantuk khan mah kan i sersem cuahmah liopi i kan i khonmi kan fan hei ti bantuk pawl zong cu kan store ah khan kan store kha zei ka ti lai inn saknak ding ca kan i chiahmi le kan si store kha aa pehtlai in khan a rawk dihmi kha si i mah zong kha rian thaizing kip tu kan thok cang lai kan ti ah a pei a kan hrawh piak dihmi kha si i vun chim ko cun atu a biapi bik kan herhmi cu camp chungah kan umnak ding caah him khawh deuhnak hnga ding caah ti bangka bangka ṭha deuhmi kan herh. Bangka ṭha deuhmi kan herh cun mah bangka ṭha deuhmi kan herh leng atu emergency ca hin vei a him deuhnak ding caah zei ka ti lai mizaw zohkhenhnak ding hmunhma hi inn sak kan i tim. Mah kan i timhnak ding ca zong cun biatak tein fund hi kan herh timi ka si. Cun kan thil Pathian nih kan zaangfah kan thil le ri kan seh thilri man fak deuhmi pawl hi an rawk rih rua lo an rawk rih rua lo ti cu ruahchannak kan ngei. A himnak ahcun kan thiar hna i a himnak kan thiarnak tu hna balte hin kan hrawk chin sang zong hi kan tuak pah na tin atu tiang hin cun a himnak hmunhma ṭha tein tlamtling tein um i a hmunhma kha ṭha tein atu a him deuhnak hmun ah kan vun i tim khawh si ahkhan cun kan ralkap a zawmi aa khong deuhmi pawl kha usa pek in papek in khan kan vun zohkhenh khawh hna lai timi kan hmuitinh ka si. Cun a vun ṭhat deuh i kan vei zong hin public health service zong kha public civilian sin zong ah khan pek chap kha kan vun i tim i atu caan zeimawzat hi cu civilian zohkhenhnak hi cu tlawmte hi cu kan vun dirter rih hna mah belte kan vun relrem deuh ṭhan security pawl a vun ṭhat deuh hei ti bantuk pawl cun hmunhma kan vun ṭha deuh kan vun kawl khawh a si ahkhan cun tlamtling tein mipi zong kha mizaw zohkhenhnak kan tuah chap lai timi kha vun chim chap ka duh. Cun atu kan ton tikah hin nai bantuk khan a um ciami kan sibawi te hmanh hi atu kan sibawi te hi nai cu an thil zei ka ti lai a him deuhnak hmun ah chikat te i ṭhial hna cu kan ti ahhin an thil hmanh thlen awk hmanh hi an i put hna lo. Nizan ti ni kan sibawipa pakhat he hna cu leng leng kan chuak le kan ti maka lei upa pakhat kan tong le kan ti phanat dat awk he hna hi a ngei lo he Inncung datmi phanat bang kan rak chuak tuk ka si. Vun tuak ahhin cun khi zei ka lai lung ke vun hno ngai na tin khan zeitluk dah an resilience a ṭhat timi ti in tuar khawhnak thazaang an ngeih mipi ca dah an i pumpek timi hi a lang tuk hringhran i a dang sibawi ti specialist sibawi ti zong hi tu thla di hmai thla le hin a ra chap hnga ding hin um. Mah ti hin kan pekmi quality health service cu the quality biatak in chinchin hi nak ṭha deuh in kan tuah khawh lai timi hi ruahchannak kan ngei. Cun ka tuak tawnmi cu atu hi vanlawng a ra lai ti kan rak ṭih tukmi hi atu a rak phan cang i zeimawzat zong cu a kan hmahnawhnak a kan pek cang i hi mah hi atu i harnak kan ton bik i phik khi a san bik nak hmun khi a si ti hi ruahchannak ti khin ka ruat ke ni khin cun hi hmanh hi in tuar khawhnak kan ngeih a si hin cun hi nak leng hin a rak ra hnga ding mi cu in tuar khawhnak he tuar khawh lo cun kan um hrimhrim le lo khi isi tu un kin kan kan kalpi khawh cang lai timi thinlung khi a um. Mah caah cun mipi zong nih hi kan thinlung boruak pi a simi Camp Victoria biatak tein aa sinak in ṭha tein aa sersiam khawhnak ding ca le cun atu Camp Victoria ah aa dormi ti aa dormi zong siseh cun Camp Victoria nih a chuah hnga dingmi public service a pek cuahmah mi health service zong hmailei ah a pek chinchin khawhnak ding ca hin rak kan dirpi ko u timi kha ka hin vun chim chap hi kan duh hna. Cun hi mizaw sizung kan vun sak ruangah hin zei ka ti lai dohlannak kan i tel i a ṭhat pah kan ralkap kan kan ralkap pawl ngandamnak kan zohkhenh hna bantuk hin kan pawngkam ah hi ka lei Mizoram lei ummi Farkawn hei tu bantuk pawl hna si ahcun kan sin hi an rak ra i refugee ummi ka dang hmun dang ummi refugee kan unau pawl zong hi hi sizung a um timi nih hin hmaihngalnak hi tampi a pek ko hna. Social integration zong hi tampi hi hmual a ngeihmi ka si. Culeng ah ka dang hmun dang i Rangoon hei ti bantuk Mandalay ti bantuk i a kal haumi mizaw vialte zong kan sin an rak ra i operation tlamtling tein kan tuah khawh hna hin a hmual a ngei tuk timi kha vun chim chap ka duh i kan lung cu a dong lo. Atu zei kan lai hi nak ṭha deuh in kan kar kan hlan khawhnak ding ca tu ah thazaang kan i laknak tu siseh timi kha kai vun chim chap ka duh i kei belte tu tuni varo aunak hin mah bel lawng si emergency in thlanglei bel cun a hauh lai ca khan mah te kha sema sung sung le sema suin e nan an i ṭhutpi hna lai tin te ka hin vun nawl chin kan duh hna. Ka lawm tuk. Si, Dr. Cungpi kan i lawm taktak. Thilri thil le ri pawl zeimawzat cu him dawh pah si ko na timi hmanh kha keimah lung hnangam kan hong ngam ngai. Tuan deuh ka van ruah ning ah khan cun a chung in nan chiahmi paoh nan thilri nan hman cuahmah mi kha a dihlak tein a ciam cikcek rua tiah khan ka rak ruah i si tha hram hna seh. A tangmi a himmi kha cu hman khawh ding in rak tha hram ko hna selaw si a herhmi paoh zong cu kan mipi nih an kan zoh sawh lai lo. Mipi nih kut an van samh lai i tangmi herhmi tete zong kha zei kan ti la damh khawh le cucun si khawh chung in nan i timh ning bantuk in tlamtling khawh kha si Pathian nu nih lam in hruai hna selaw lam kan hruai cio ko seh. Karlak te ah Dr. Cungpi sinah biahal awk herh tukmi nan nei maw ka hawi le pawl? Si herh tukmi nan nei maw? A chuak cang lai he emergency in va kal ta hau e. Kan nei lo, kei ka nei lo. Ai lo lo. Kha CTC ahcun Dr. Cungpi kan i lawm tuk. Baya na caan ai te tuk le rak kan chuah tak ko law. Te thla kan rak kan cam piak lai. Okay, bye bye kha. Bye. Lo lo kha siseh. Okay, si ahcun update kan van tuah lai te ah hika hin kanmah Vaurawng Dr. Sung Sung nih hla van kan sak piak ta selaw. Mah cu kho cu a hlasak chungah khan atu kan chimmi vialte kha nan theih ko i kut van samh cuahmah ko. 50 100 a ti khomi nih fanghra fangkul ti khomi nih ti khomi nih 500 1000 nihin ni cu si khawh chung in kan tan ti a hau ko. Atu kan herhmi vialte nan theih i a tam hringhran ko. Sihmanhsehlaw miphun pakhat pei kan si cu kan i bawmh ahcun ziah kan tuah khawh lai lo timi kha kan dihlak in lungput nei hna usih law hika sung sung nih hla sak chungah khan tampi man rawn law hla sak dih in update kha kan van tuah te hna lai. Sung sung nangmah caan si law. Ka lawm. Tuni caan ka sak ding hla cu Sia Tial Uk nih phuahmi hrawmpi tu ti si. A satu hi Biak Min Sung. Nangmah cu kan mitthli a kan hnawhpiaktu, kan thilrit a kan chawngtu, kan tuarinnak ṭhawngpitu le kan mitthli hnawttu a si. Zawt le fah dam lo caan ah vawlei sibawi sawmnak in vanlei sibawi Jesuh Khrih tu sawm u sih. Vawlei sibawi nih vawlei siin mitzaw an thlop hna. Kan sibawi kan Jesuh Khrih cu a bia in a kan damter. Thin lungkekuai in a hmai ah kan kun i kan harsatnak kha Jesuh kan chim ahcun kan mitthli a kan hnawhpiaktu, kan thilrit a kan chawmtu, kan tuarinnak hrawngpitu le kan mitthli hnawttu a si. Rai kan ngei caan ah Jesuh Khrih tu fuh loin mirum le milian ngan tu kha kan fuh hna. Siseh zei an kan rel lo, lungfahtertu an cang tawn. Kan tuukhal ṭha Jesuh Khrih hi kan ca ṭha bik ko. Thin lungking kuai in a hmai ah kan kun i kan harsatnak kha Jesuh kan chim ahcun kan mitthli a kan hnawhpiaktu, kan thilrit a kan cawmtu, kan tuarinnak hrawmpitu le kan mitthli hnawttu a si. Vawlei kan zoh i a pi, van kan zoh a san lio ah, vawlei u le nau hawikom ṭha kan fuh tawn. Sihmanhsehlaw kan caah mitthli ah an cang ṭheo tawn. Lawmhnak in an khat zungzal. Thin lungkekuai in a hmai ah kan kun i kan harsatnak kha Jesuh kan chim ahcun kan mitthli a kan hnawhpiaktu, kan thilrit a kan chawngtu, kan tuarinnak hrawmpitu le kan mitthli hnawttu a si. Kan tuarinnak hrawmpitu le kan mitthli hnawttu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan i lawm. Kan i lawm tuk seh. Kan update kan van peh ta ṭhan hna lai i hawi hlan ah cu khawh cu nika hin kan siamah te he biaruahnak kha kan van peh ṭhan hna lai. Dr. Boy na ready ahcun na hmaban kha van peh ṭhan ta law zaangfah tein. Seh. Thadu Thadu hi voi tam ngai a van i nolh cang. Zan chiar te amin hi a long hong lang peng 50. Mi cheukhat cu voi thum voi li zan chiar te na van thawh peng. Khakha kan i lawm taktak tu lio kan tonmi thil he cun kha bantuk lungput kha kan neih awk khi a si. Thadu na cung kan i lawm tuk. Lian Mang Blessing Lian Mang min rak lut i Blessing TCP family ai ti i a langh ning te khan ai ṭial ning te khan ka rel ka van rel ko le dollar 100. Pu Bawi Cung Tlangpi ni ka ka Chilen Club in kan hruaitu pakhat si ni van an thawh peng ve mi si dollar 200. Pi Mah Zing Hluan Kunu dollar 100. Bawi Bik Thawng Van Biak Van Biak Sang min rak lut Bawi Bik Thawng dollar 50. Sang Lian Ceu Bualtak Lal Ceu min in rak lutmi 150. Pu Bawi Cung te chung Zangtlang dollar 100. Rosalie te chung HLP ai ti kha rak si dollar 100 Siangthang min in rak lut. KT Khaing dollar 100. Sung Iang Leitak dollar 100. Mah vial kha atu a van lut chap mi cu si. Kutbengnak hi lawmhnak langhter hna usih. Midang cio zong kha ka hi kan far le nih an chimmi Dr. Cungpi nih a chimmi kan van theih. Ai zoh sawh kho ding kan si lo. Van i zuan hnawh ko hna usih. Atu Dr. Cungpi hna kha hi bantuk pasal ṭha taktak an rak si. Anmah zawn cun kaam lo. A zei bantuk hmanh ah khin pasal ṭha taktak dirhmun in an kan dirpiak ko nain va zeiti van cawlcangh awk kha a ṭha lo. Anmah pawl kongkau ruah ah khin thil an tuah khawh tuk ko dingmi ṭung, an mit nih a thah tuk ko ṭungmi, an theih tuk ko ṭungmi thil ai tuah kho lomi khi a tam tuk. Anmah pawl khi ke le bang cu hi hoi hlei khin ka khuaruah an tam. A ruang cu thil tam tuk a tuah khomi an si. Asinain zei thil vialte kha facility pawl a limit tuk tikah le zeihmanh ai cawlcang khawh lo tikah khan a si a vang cemmi tuar ai harh cemmi hi atu a bikin medical team lei rianṭuanmi pawl hi an si lai ti hi cu ka hmuh ning khi si. Cucaah cun biatak tein atu an chimmi pawl tete zong hi hei ruah piak thiam hna usih law zoh sawh hna hlah usih ti kha ka van chim ta duh. Kai lawm. Siseh, Pu Mawi se update na neih lo si le tlawmpal in na hmurka theih kan van duh ve. E kan siamah te zong kha na nangmah nih herh na duhmi a um ahcun biahalnak zong na tuah chih khawh hna. Nangmah caan ka van in pek. Siseh, ka lawm Pu Alec. Update tu zan hi kei ka nei lo nai hrawng hi zan khat nih hi ka nei kho lo le ka thu kho lo tikah ka thu a thu lai lo ti phun in an van ka kua lo le si ko lai tiah ka ruah le thai zan lei kip zan lei in ka kuat ṭhan te lai ti kha ka zumh. I a pakhatnak Canada mipi ram chungah a ummi mipi dihlak tutan ah kut a samhmi tampi nan um, a samh lomi tampi nan um rih caah kut rak samh ve ding in ka van in nawl ṭhan hna. I siseh biahalnak lei ah ka van kal lai kan siamah te pahnih hi hika hin Australia lei kan siamah va tlung mi aa sui deuh si ti. Nan min kha ka van fiang tuk ve hna. Asui ka se. Asui se lai ka. Asui ka van hal masa lai. Cu khawh sin siamah sung sung zong ka van hal ve ṭhan lai. Australia nurse siamah na ṭuan i atu bantukin dothlennak dirhmun na zoh ve tikah na thinlung chungah fakpi in ram le miphun ca pumpek duhnak na ngei i na va tlunmi hi va si. Atu na va tlunnak kong ah hin na nu le na pa ti bantuk hna nih zeitindah thazaang an in pek ning? Cucun nangmah nih atu bantuk i Camp Victoria tiang i rianṭuan ve ding in Australia um ko bu i nu pakhat dirhmun in nurse siamah pakhat dirhmun in va i pumpek duhnak thinlung na neihmi khi zeitindah na neih khawh, na neih ning ti kha pakhatnak. Cucun khika hmunhma na va um chungah zei bantuk in dah kan ralkap pawl na hmuh ning hna, na rak ruah ning bal le na mit nih a va hmuh taktak an sin in um ṭhut to taktak tikah zeitluk in dah an dirhmun an sining kha aa dang tiah na na ruah timi kha cu pahnih te cu van in hal ta ka duh. Oh, bia hi bantukin biachim khawhnak caan ṭha ka ngeih ṭhan caah kaa lawm tuk. E kei ka ngakchia tein Australian kan um i high school ka kai pa in hin CNF kong hi ka theih. Ka theih i uni ka kai pa zong khin caan cu ṭha zong ka kal pah khin mobile clinic an timi kha Victoria kha Victoria Camp an kal tawn kha ka zoh tikah khin kal ka duh tuk peng. E ka nu he khin a lai lei kan tlun zong hin kei cu nang cu lai lei rak um ko law camp hin ka kal te lai timi hin zei ka ti lai ka rak chim peng. E kal hi cu ka rak timh peng mi si e ka nu zong hin thazaang a ka pek ngai. Ka nu zong hi zei ti la ram le miphun ṭanh ngai mi si ve e. E um, naite tak khan uni cu ka dih i ka ṭuan rih lo hmai thla lei khin ka ṭuan te lai. E caan ka vun chung te khan inn so um kha cu a paam tuk ka ti tik a paam tuk ruang ah khan hika hmun hin rat cu kaa tim. E vanlawng an kah le te kha cun chim pah lengmang. Ka chung le pawl nih hin kal hlah tucun a kan ti ko na tin khan a thi le nunnak cu Bawipa kut chung a um ko e. Kan kan thi caan phanh cun khoika ram kan umnak paoh zong khan kan thi ko lai ti khan ka ti e. A zei te la thlacam bu te he ka hin ka rak phan. E a hmun kha cu zei kan ti la ka pha ka riak manh lo a veh ti lo ka va veh manh. Natein mah ka va vehnak caan chung te hmenh ah khan zei ka ti la khi khua tam tuk a ka ruahter. A ruang cu kan ralkap hna khi upa pi zong an um cun kem-nang hakchi deuh tete zong tam tuk an um hna. Mah si tikah khin zei ka ti la mah tluk keimah nang hakchi deuh sila keimah nak keimah chi tampi an um. E kannih zei kan ti la ram ṭha ah siarem tuk in nu le pa sinah kan um. E ra zei dothlennak kong zong hi kan ruat tuk lo. Mah tikah kanmah ṭhirual tete nih nunnak pek tiang in hin hi dothlennak ah an i tel ve tikah khin zei zei dah kan tuah khawh le timi khi tampi khi khua ka ruahter. Macun khi a hlei in khin ka upatnak hna khi a sang chin ka ti le cu. Mah tikah khin sianginn zong an kai kho, nu le pa sinah siarem tein an um kho, rawl ei din zong ṭha tein an ei kho. Natein mah mah vialte kha i thim loin ramtang ah khuasik bu tein le rawlṭam bu tein hi bantukin nunnak an nunnak le an caan caan sunglawi macun an youth kan ti le cu mah an vun pek ka hmuh tik khin thazaang thar tam tuk ka la i upatnak tampi zong hi ka upat hna. E a dang kha cu kan leh kan leh ma leh lo kan leh lo kha cun ka hal ṭhan te. Ka lawm tuk. Si. Atu bantukin Australian na va tlunmi mino te pakhat dirhmun na va tlunmi hi mi tampi nih theih phu a si. Cucun midang tampi zong kan mino pawl ram thumnak ummi mino tampi zong hi a tlung cangmi an um i atu bantukin nangmah bantukin kan miphun dothlennak caah caan le thazaang thiamnak sining a pemi tampi an um le hi hi ramleng i ummi mino tampi nih nan rianṭuannak le nan thinlung put pawl hi thei tampi in thei chin lengmang hna seh law nanmah bantuk thinlung put hi nei cio hna seh ti hi upa deuh paoh nih cun kan saduhthah a si. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Na tuahsermi a ṭha tuk, upatnak kan in pek tuk ti kha van langhter ta ka duh. I a hnu deuh ah siamah sungsung tu cu ka van hal lai pu Alek Marcy hna kha chuah ah caan a nei ti rua lo le nangmah nih van chim chawn ta phat ta lo. Oh, si ko ah poi lo. Na na van pe kho ko na duh ahcun ah voi ani kha zalo pum program a neih ca khan na van chuah ta bia si. Si a tha ko a kan don lem lo. I van pe ko siama sung sung hal na duh mi kha. Siseh siama sung sung kha van hal duh mi te um e. Atu ah bom i thlak le Camp Victoria cu hitihin si a hon si tikah hin kan ralkap hliamtuarmi cu phundang ah hei chia rih hna law kan mipi pawl hi teh zeitluk dirhmun in dah atu bantuk Camp Victoria sizungpi i an i aa thlop bulmi hna hi atu ah Camp Victoria sizung a van um lo tikah zeiti bantuk dirhmun in dah hi hna hi mizaw tampi zualkaimi zong an um lai si kaw hi khoika khoika hmunhma lei ah dah thlopbulnak tete hi program nan chiahpiakmi hna a um maw? Nan tawlrelpiakmi hna a um maw? Nutar patar zong khan um lai caah khan bantuk tiang ah khan zei bantuk in dah plan nan neihmi chim awk ṭhami um maw? Atu lawlaw si kha cu voi lo a voi khatnak an kahnak ni khan kan ralkap si lomi mipi paoh kha cu tlun kha an duh viar anmah nih khan kan tlung ko la an ti le aw nanmah thimnak nawl si ko kan ti le. Amah an tlung cio hna, an tlung hna le a thaizing ah khan an van ra ṭhan. An chungkhat maw vei-lo pakhatkhat an van thlah hna le sii-inn ah zeitindah kan i thlopbul la timi te kha rak kan pe kho law an ti le e kan ti le a ṭha bik in an khua lei ah si chunh a thiammi hna an um ahcun chunh ding khan kan ronh hna. Cucun a din din awk ṭha ko la timi kha cu din ding tete khan kan funh hna le tikhan anmah le hmunhma cio an um le kan ralkap belte kha cu atu velo khur chungah cun thlopbul pah cuahmah an si ko. A veh tu khin kan veh hna la mu. Cucun atu lolo se hi cu mizaw hi kan zoh theng rih lo. Tihin kanmah zong zeitin kan um la timi kha kan i fian thlu rih lo caah khan camp lei i kan thilri tunai Dr. Cungpi chim bantuk khan OPD lei kha ca rawk tuk nak khan sizung i khuai khan i kan hman cuahmah mi kan seh thilri hei ti bantuk velo a tangmi a himmi tete pawl tu kha kan lak le ral lei a himnak ah kan chiah chung le kha ka tu khan teng in ma kan tuah la le mizaw kan zoh hnga ti kan ruat pa cucun camp zong cu atu kan pu le zong nih cun umnak ding ṭhuttonak ding cam van kan tolrel piak le a himnak deuh ah a caan rau hlan a rauh tuk hlan ah a ṭha bik in zoh ṭhan khawh cu kan i zuam ko la ti ruahchannak kan nei ko. Siseh, ka lawm tuk. Thil tampi kong halawk zong kan in thei lo cun halawk zong a ṭha thlu lo cah khan kha vial kan mizaw dirhmun kong he pehtlai in cun cu vial cu hun si rih seh law Pathian tu nih in zaangfah hna seh, in umpi ko hna seh, thla kan cam. Cucun tuzaan ah a rak kan zohtu mipi vialte tutan ah Camp Victoria dirkamhnak kan hon ti tikah a bikin kan tlangtar a simi an himnak ding ca Kro-cin kha concrete in ṭha tein ser khawh dih kan i zuam lai ti kha kan i timhmi kha a si. Pakhat ah thongthum a dih ding in ruah kha a si. Le cucaah cun tutan Camp Victoria kan tonmi kong he Camp Victoria cu zei bantuk dirhmun kan phak zongah kan chuahtak lai lo ti kha kan i sehchihmi a si caah Chin miphunpi nih hi hmun Camp Victoria kan timi khi a hmunhma le kan thinlung hi aa peh tiah kan thinlung ah kan chiah ding si. Camp Victoria kan timi hi Chin miphun i kan thinlung taktak a si. Le cucaah cun hi tutan ah kan tonmi Camp Victoria kong he pehtlai in hi Camp Victoria ṭha tein a dir khawh ṭhan nakhnga ding caah biatak tein thazaang chuah chin lengmang kan hau, ṭan chin lengmang kan hau. Nan tha chia hrimhrim hlah u. Kan ralkap hna, kan farle tete, Camp Victoria miphun a daw i a ummi hna i an rianṭuan ning le an dirhmun le an sining, an harsat ning a theitu kan dihlak kan si i hi chanchuahnak ding ah ho cio paoh nih thazaang van chuah peng ko hna usih ti kha van in nawl, van in chap chih ka duh ṭhanmi si. Tampi ka lawm Pu Alec. Kan i lawm tuk. Si. Siama Asui na tuan ah tlun nai ti maw? Na umnak lei ah silo ah na cam pari la thla. Um, February thlam thok te hi cu um ka tim rih. Sau deuh hi cu um ka duh ko natein ka rian le sining dangdang na khan pek lo tikah khan natein um, hmaikum lei hrawng hin cun rak tlun ṭhan cu ka tim ko. Bawipa nih a ṭha rem ti cun. Se, kan i lawm tuk. Na tlun lio cel ngel ah tu bantukin thil kan ton fawn i se ka Pathian nih lam in hruai selaw na saduhthah na lamthluan vialte na khual lam vialte zong Pathian nih lam in hruai selaw tlamtling hram ko seh. Ka hin kan far le minung pathum nih kan ṭhutpi i Genevieve si, Thai si, ka hin sung sung si ve. Chim nan duhmi um ve maw? Hika hin kan nurse hna sinah thazaang peknak maw, lunglawmhnak maw, Genevieve se ka van in sawm hmasa. Hal na duhmi hna um zongah hal khawh si. Oh, hello Pulas ka lawm. Caan ṭha na ka pe i se tuzaan ah tunai te ah hika i sayamah Sung Sung le Sui nih bia chimmi kan ngai cio keimah zong ka vun ngai ve i nusal nan si bantukin nan thinlung a ṭhawn zia le hi bantuk hi tluk in ṭihnungmi thil thil nan ton caan ah nan thinlung a ṭhawn zia khi ka hmuh tikah khin keimah pumpak in zong upatnak kan na pek le diin Pathian Pathian cung zong ah khin kai lawm. Uh, Hi bantuk thilri hi kan ton tikah khin biatak te khan cun trauma a ngan taktak mi thil pakhat si. Keimah dirhmun in ka van umter ah khan cun ka celh phun khi si lo, ka celh lo lo. Natin nan thinlung khi a ṭhawng tuk hringhran. A hmunhma biatak te ah Kawl hon vun chim khan cun na phu tui du tui bakin nan tawnmi nan hmuhmi a si a si a si a si caah khan zeitluk in dah nan caah a har lai le zeitluk in dah nan tuar lai timi hi le trauma zong khi a nganpi trauma a ngan taktak in nan ngah khomi khi a si. Natein nan bia chimmi nan hmurka kan ngai tikah khan Pathian nih ṭhawnnak an pek i nan thinlung khi a ṭhawn chinchin. Mah tluk in a ngan takmi thil nan tawn ko natein hmailei ah zeitik in dah kan thinlung khi a ṭhawn ṭhan rih lai timi ruahchannak le thinlung put nan nei tikah khan kan upat ngaingai. Le hika mun in a sui cu Australia bakin a va tlawn na mu Australia ram ṭha pi ummi si ko natein kan ram kan ram le miphun caah tiin va kal i va ton i va hmuh mi khi khi kan upat tuk. Ya ticun nangmah bantuk mino ram thum lei ah ummi mino hi nangmah bantuk mino hi tampi kan herh tampi tampi kan herh ya ticun kan ram caah hin zawnruahnak thinlung ti i aw kan ngaihchia kan ngaihchia pi kan tuarpi mah lawng si loin khan hmunhma ting tiang khi va kal i zeidah ka tuah kho lai zeidah ka bawmh kho lai timi lungput he khan na va kal na va hmu na va tonmi thilri vialte khi nangmah Australia ram na umnak ram na phan tik zongah khan mino tampi sinah khan na hmuhmi na tonmi vialte khan na va chim lai i nangmah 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 thawng nangmah thawngin ramthumnak ummi pawl mino tam deuh zong kanmah miphun kan le kanmah le miphun dawtnak thinlung le ṭanpinak thinlung le zawnruahnak thinlung khi tampi na va phorh lai na va khirhpi lai timi zong kha ruahchannak kan nei i upatnak zong kan pek timi ti kha van chim chih ka van duh le hika hmun in kan atu kan nurse le pawl kan nungak pawl an si nusal pawl an si nu nu an si ko bua hi hi bantuk thil a ngan taktak mi ṭihnung taktak mi thil an tawn hmanh ah thaizing zeitindah mah ka lei in khan ṭhawnnak kan lak lai i hmailei ah khan zeitindah kan thinlung khi a ṭhawn chin lai timi ruahchannak le ruahnak nganpi cal kan nei lio ti ah hin kanmah nih kan kan ton rih lomi kan tol ban kan ton bal lomi mipi pawl he zeitik hmanh ah lungdong ding a si lo lungzur ding a si lo timi hi kan fiang kan fiang chinchin ding a si le kan nusal pawl i thinlung pawl khi rak zoh u law rak rak cawn chih u law timi kha van chim ta ka van duhmi si i tampi in thazaang pek le ṭanrual thiam i zuam cio usih le kan chim bang in kutsam in zong siseh zei zo zei zei kip zei kip lei ah khan a zei vial kip ah khan tal khawh le pekchan khawh i zuam cio hna usih. Kanmah caah khan zohchun awk tlak nusal ṭha nan si timi ti kha van chim chih ka van duh kai lawm. Relax. Se kan i lawm tuk. Siseh kanmah ka hin te kanmah nungak sung te na hmurka ka khat kan hi na van chim khawh ve cun. Si. Tunai ka u Genevieve nih tlamtling tein a chim dih lama kha a chimmi vialte kha ka point lawng tein si le kai hrawm dih ko le a thar in chim ṭhan ka duh ve mi cu keimah pumpak in ka hin kan kan ralkap pawl a zohkhenhtu a thloptu nurse nurse a dang vialte doctor vialte le ka hin siama Sui le Sungsung nan cungah lawmnak tampi ngei timi kha chim ka duh. Pathian nih lam an hruai zungzal hna selaw ralṭhatnak an pe chin lengmang ko hna seh ti kha ka vun chim duh. Nan ralṭha tuk hringhran. Kha bantuk hna kha U Genevieve nih chim bantukin telhchih ka duhmi cu khi traumatic tukmi experience khi, khi a si. Kha bantuk kha kan tonnak khin cun hmailei zong khin zeidang zeidang kan tonnak kip zong khi moral chiatnak hin kan pek tawn thinphannak hin kan pek tawn sinatin ani cu si loin kan ralchia an kan tek ṭihphannak in kha lo khin mu hmailei ca zeitindah kan ral that kho la zeitindah hmai kan fon chin la timi ruahnak lungput na ngeimi te kha khi uar nan um tuk hringhran ti kha chim ka duh cun a si zong nangmah zong ram ṭha ah kha ca na cawn na ca na cawn le na thiamnak kha ram ram dang ca hmang loin a Lai miphun ca te ah na rak hmanmi kan hmuh ah khan uar na um tuk a dang cio kan nih cio zong kha bantuk khan kan si cio khawhnak la ding khi kan saduhthah cio a si le ya keimah zong tampi inspiration na ka pek le tu kan zohtu kan nau le kanmah TC mi zong nih inspiration tampi ngah la cun kan nu le kan pa zong nih khan kan fale kha chim cawnpiak ve hna usih law atu kan thiamnak kan talent vialte hi aho dang zei zei ram miphun ca si lo ramdang miphun ca si loin khan kan ram ca te ah zeitindah an hman khawh ve lai nak hnga ti tu khan forzia tu kha rak kan thiam piak ko u timi kha vun chim ka duh mah vial cu si ko ka lawm. Kan i lawm tuk si sunglawi. Tu bantukin pakhat le pakhat thazaang i pek khi aho paoh nih kan herh. I kan nih ram dang ah hin tlawmpal te motor accident hmanh a tling lomi i sukkhaknak tlawmpal te kan neih hmanh ah khin doctor te nih kan dam ko kan zeihmah poi lo ko mi khi lawng khi i check u nan i theih loin nan lungthin nan ruahnak tampi khi ai thleng kho. Cucaah cun punghman nan si maw si lo, normal nan si maw si lo i check a ṭha ti an kan ti tawn. I atu bantuk i bom ralram chinchap bom thawng le inn vialte rawk dihlak, sizung zong rawk dihlak, pawngkam i a tlami lakah atu bantukin mah te i lungṭhawnnak i pek ko lo ahcun atu bantuk khan khi i theih lomi kan thluak, kan thahri, kan zeizong kan i theih lomi kan dam rua ti kan i ruah ko nain minung hi zeimaw ca cun kha bantuk nih khin tampi kan i theih lo ah kan hrawk tawn ti khi doctor te nih kan chim ka theih lengmang. I cucaah cun tu bantuk i kan nih cu kha bantuk i a kan chektu le a kan himtertu kha kan biakmi kan Pathian lawnglawng si. Ramtang ah cun tu bantukin ralram ah cun kan biakmi kan Pathian lawnglawng nih kha bantuk tiang tiang kan a kan check khawh, a kan himter khawh mi kha si. Nihin ni tiang an himter hna, lunglawmhnak tampi kan nei le zei Dr. Bawi na van lang kho lo le update kan van rel than ta la ti kha na van i man ahcun. Si update si van lut chap mi kha Chan Thawng Lin cun dollar 100, cun Pu Dar Dar Peng Thantlang sin dollar 100 ani hi a van thawh lengmang cang mi si. Dollar 100 van thawh ṭhan. Cun Sung Bik Thang Vamkua sin dollar 100, Hrang Bawi sin dollar 50. Cucun tuan deuh KT Khain ka timi kha Cung Cin Lian si. KT Khain nih a van kuat piak mi si. Cung Cin Lian si. Cun Sung Iang Leitak ka chim cang rua ka ti. Dollar 100 cucu rak lut chap mi si. Ka ti lawm kut beng na lawmnak langhter rih hna usih. Ka lawm. Lawm tuk. Thotu vialte Thian nih thluachuah nang pe hna seh. Pu Mawi, na hmur nai tong le ka lung na hring. Nai tong sawh bia si ahcun ka chim lo. Ka tong ka tong sawh bia si ka tong. Nai tong sawh mi si te. Ka van ka van tong man ka thei lo ka van tuk ka theu kan. Ralrin har ngai ti. Sign na ka pia rua te ka ruah cang cu. Oh. Ati cu suk thau chen zong cu si ko dalan hna na si sual maw ti zong kha van in check na hau ve le mu. Siseh, thai te biachim na duhmi um maw siloah na na chim khawh lo si le chim ding na neih lem lo si le hla na kan sak piak kho lai maw? Na on mute. Biachim hin cu ka thiam tuk lo i hla tu ka van sa lai. Hello, siseh. Ka chim deuh deuh, ka tlau deuh deuh, ka duhmi khi ka kheng kho tawn lo i. Kan ramdam kan duh tuk cang timi hla si lai. Chun nitlak le zan khuadei in kan mitthli kha ceh tipul bang kan miphun ca kan ṭahnak aw hi kan let cang ko maw Bawi Jesuh. Kan ramdam an duh tuk ruangah ti le rawl duh lo bang a si na nunnak petu zong an tam cang. zaangfah kho cang lai lo maw? Kan lungdam kan duh tuk cang ee. Thla le cang nih tlin lo bu le kum le khua nih tlin lo bu in nutar patar hna chuan semawng hna rawlṭam tuar in na sin an ṭap. Ramdamnak ca nun petu hna an nupi le fa daw cheukhat cu chiar fa bang an rohtak hna. Martar in nu biakṭheng ah an pek cang ṭung. Lusei zat hen Henry Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Eliza thlacamnak lettu Elisa aunak zong theitu ai thleng bal lo kan Pathian na si hi in kan in auhnak hi Pathian dang biatu hna hmai ah mualpho in kan chia hrimhrim hlah mu thlarau mei al ter cang Mata in biakṭheng ah an pek cang cu Lusei zat hen Henry Bawipa Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Ka mi ka fa hna nih thinlung ṭhum in ka sal thla an cam cun van in ka theih hna lai i an ram ka damter lai na kan ti ṭhu. Hi tluk sual ngaihchih in na sin thinlung ṭhum in kan ṭahnak aw hi kan leh cang ko ka bawi nun Marta in biakṭheng ah an pek cang ṭung Zeizat hen Henry Bawipa Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdang kan duh tuk cang Martar in biakṭheng ah an pek cang ṭung Lusei zat hen Henry Bawipa Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdang kan duh tuk cang ee. kan duh tuk cang. Kan i lawm. Sorry. Keimah i kai chim sek mi nakin hla na sak mi kha ṭha deuh. A ngaih zong an huam deuh. Uh, si. Uh, sia cun ka hin uh, Siamah Sungsung le Asui kha donghnak kan in biahal awk khi a laklawh mi tam tuk caah hin tampi kan in hal lem hna lo zeicahtiah cun biahal hi kan i ralring ngai. A herh lomi i hal sual phut i herh lomi chim sual zong kha tu lio ah cun tam tuk caah khan nanmah tu nih tuzan ah hika hin donghnak nan siaherhmi a tangmi chim awk nan philhmi maw cun hal awk kan in theih lomi hna a um si ahcun caan van hmang ta rih u law mah kha khi tuzan ah donghnak nan biachim a si lai i cu khawh cu kan program kha dongh le kan kal te la le sia sia ba sung sung kha van in sawm hmasa lai i cucun a sui nih khan na van pe te la ti kha ka van in sawm ṭhan duh hna. Tampi kai lawm tiah ka van nolh ṭhan. Chim ding hi tunai kan chim bantuk kha si zei hin van thok ti zei hin van chim hmasa ning ti awk zong hi bai kan thluak tlau viar le hong kan theithiam ko law ti kha zaangfah ka van in nawl hna. Atu bantuk hin kan ram le miphun dothlennak caah hmun dang in siseh, ram chung in siseh, kut a sammi chawleva neih le chia in siseh, thlacamnak in siseh, a kan bawmchantu nan zapi cungah kan i lawm tuk ti kha chim ka duh. Kannih zong kan thader hrimhrim lo. Nan kan ṭanpinak thawngin hinak ṭha in kar hlan kan i zuam na le a hlannak ṭhan thar kan chuah khawh ṭhan na ti ruahchannak zong kan nei. Hong kan ṭanpi rih peng ko u, thlacamnak zong hong kan bawm peng rih ko u ti kha chim ka van duh kai lawm tuk. Asui, nangmah nih khan van peh colh ko. Oh, kei donghnak bik a chim ka duhmi cu a kan zohtu tilak cung zong a lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun kei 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 ka siaherh ngaimi cu zeitin tangka thaw hi a biapi tuk natein kanmah mi pumpak hrim va kal hi a biapi chinchin. Nun tampi zong kan cawng kho lo. Mah ti khan ramdang a ṭhangmi kanmah Chin mino pawl zong kha zeitin a kaa manh lo, ka rian a tam tuk ti loin khan hika hmun te hin zeitin rak phan ve kho usih. Macun thazaang tampi zong kan i la lai i anmah zong thazaang tampi kan pek khawh hna lai timi kha a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. Siseh, Dr. Boy, nangmah sin ah ka kir ṭhan. A dang chim ding na neihmi um maw? Update a lut thangmi um sual maw? Na aw na mute kha. Tu kha Bawi Sang Zathal khua sinin tu kha rak lutmi dawr 200 a van thawh le kan i lawm tuk. Cucun Rebecca T. Sui sinin dawr 100 Pi Hniar Chin Mumunu a ṭang takmi siseh kan hnu ah kan i tong le thlacamnak anih hi upa deuh pawl hi tangka in man thawh lengmang ve. Hi an kum khua le cu upa deuh ngai si tang nak hin asinain an tangka thawhmi nak an an thlacamnak hi kei cu kai bochan deuh. Thla hi an cam taktak an nih cu. Thlacam taktak mi pawl i tangka an thawhmi hi cu sniper bantuk khin mu mei hmual nei vanlawng kahnak bantuk khin hmual nei le cun atu i nan man chimmi ah khan putet putet ni nih hramthok zan cemmi kan chim ah khan a chim kha ka kha Pathian nih a kan huhphenh ko tette bak a si hi an bom an kan kahnak hmasat cem hi van ah a puak cucun pakhat hi vei ah Mizoram lei hna a va tla le kha kha kan ready lo lio pi ah khan kha mah kha bom kha hong tla selaw zeihme kan lawh hnga ti kha a chim le mah kha kha ka van theih tikah khan ka ruahmi cu uh, ka zumhmi cu thlacamtu hna hi biatak tein thla an cam taktak. kan mit hmuh bak in thla hi a cam taktak mi khi nan um le kha kha nan thlacamnak kha van ralvennak ti kan heh chat tiah kan i au siak ko nain ral kan ven piak khotu taktak cu kha thlacamnak i Pathian kut cak kha si. Kan i khan minung ruah phak lo khin rian tampi khi a rak ṭuan i cucaah cun kan himnak taktak hi hi hriamnam ṭha zong nih a kan pe lem lo i Pathian kut ah khan a si i cucaah thla cammi hna nan thlacamnak kha a lak a si lo. Mai kan dothlennak kongkau hi kan dothlennak ai thok hlan khan hika Vaurong i a rak kan dirpi tawntu Reverend Ral Hmung Vaurong pastor cu kan timi kha 2020 ah khan homang a rak manh cang kha a rak hmuh cang kha amah lawng si lo midang zong pahnih hrawng ha keimah pumpak nih record ka tuahmi hna an um le cucu an chimmi hi tutiang kan kal ning ka zoh tikah hin an chimmi hi a dik bak ka ti kei cu le a dik i Pathian nih hin Pathian kut bak kan Pathian kan i bochan lo ahcun hi ral hi a tei ding kan si lo. Cucaah cun Pathian bochannak hi a muru tein chia hna cu cu pin tu ahcun heh chat tiah minung nih kan ṭuanvo kha kan ṭuan cio i cuticun teinak hi a hmu ding kan si. Cu hmanh ahcun kan lung ai rual lo ahcun kan tei fawn lai lo. Atu Victoria camp ah hi tluk in kan tong cang. Hi vialte hi kan tong cang i mah hi kan i zuan hnawh lo, kan i bawmh lo, ṭan ṭanlanak thar thazaang kan ser lo a si ahcun kan ton sawsawhmi ah cang lai i a paam tuk ding khi si. Asinain atu tuchun ah khan nan nan zoh cio ṭheo lai. Um, Aizawl ah atu i Pray for Camp Victoria tiin Mizoram ah kan celebrities pawl vial an celebrities pawl vialte i komh in tha taktak in program sunglawi taktak caan an hmang i kei rian ka ṭuan pa si ka rian ṭuan pa hin ka ngaih khawh tuk ka ngai i an biachim le an hlasak ka ngaih pa in ka mitthli a luang thluahmah i patling pasal an celh cio lai ti ka ka zum lo kha kha ngaih zong a chia lung zong a kuai cucun an bia ai fun cemnak cu lungrual ṭanrualnak si ko atu Victoria camp hi kei kan tonmi kan thun tonmi nih hin lungrualnak thazaang ṭanrualnak thazaang thahrum van chuah thazaang thar van chuah ṭhannak a kan challenge nak bak khi a si ti hi a fiang i kan khuaria thlacamnak zong kha a hram bik ah a si i cu pinah khan biatak tein kan ralkap hna don kan zam bak lai lo kan ton poh kan ton ko lai ti zahan ah kan pastor zong ralthuam he bak pastor a tuan kha mu kha kha zoh sawh sawh ding kan si lo pasal patling nutling patling mit bak in kan kan i zoh hau cang hiti i zoh men men khawh kan si ti lo kan mit hi i au tak tak u silo i zoh hna usih bia zong hi ngai taktak hna usih hla zong hi ngai taktak hna usih si lo hla zong hi a sa tu zong sa taktak cang hna seh i biatak hna usih kan i biatak a hau kan i biatak cio lo ahcun hi ral hi a lak in hitin kan miphun chiatchuahnak ah hin a liam ding a si i cucaah kan i biatak ahcun tei dingah Pathian nih kan ram kan miphun cungah tihin kan miphun nih tei dingah a kan pekmi a si i hi ral tei lonak tei sungsualnak ding tluk in a pam ding mi thil um ti lo ti kha min ku nai zong nih rak chimmi kha a si peng rih ko cucaah cun lungrual ṭanrualnak ah biatak tein atu thazaang kan van chuah kan van fun khomh hna tu hi atu Camp Victoria kan van au mi hi ting khat le cheu a tling diangmang cang tu hi thong khat hnih te ai duh cucu kan phan cang le a tampi a chuak ko asinain thazaang a chuah rih lomi a kan zoh sawhsawh rihmi ai biatak lomi capo aw suan phunphai ai la rihmi kan tam tuk hi hi a kan zoh sawhsawh mi khi kei cu capo aw sawn in a zohmi tiah kei cu kan kan ruah ko hna hi tluk fak in hang lengmang in hi tluk in an ton cang ko mi bawm bawm kho ding ramleng um cu a bawm kho mi kan si dih ko san ka tlai lo timi hi a um lo zirziak hmanh nih zirziak zirziak ka ti le in in inpi dong ko kai sak le ati mu ka mei kai phar tuang ka khong timi kha puvan a kan sak piak tawn mi kha zirziak cu valak a hme cem te si Cu hmanh cu tluang ka khong a ti. Atu hi san ka tlai lo ti a nga lo. Ho hmanh san tlai lo san tlai lo nak nawl kan i pe bak lo hi. San ka tlai lo a timi cu mi rok hrawl bak kan si ko. San kan tlai dih atu i tangka van thawh mi hi rian zong a ṭuan lomi kan pi te tangka man thawh peng ko. Cu lio i lahkhah tampipi hna a hmu ve ko ṭungmi tangka a thawh lomi kha cu santlai lo ti ti chimnak nawl kan nei bak lo. Kan lih si ko, kan hrokhrawl si ko. Cucaah cun kanmah le kan zawn cio in tuang khawng hna usih law atu kan thlacamnak vialte kan thazaang vialte hi teinak ah hmang hna usih ti kha ka van ka lung um bia ka van chim ta duh ve i tangka van thawhmi nan dihlak cung kan rom. Cucun hika kan medical team pawl atu ah Dr. Cungpi nai ka va tlun ah khan an cawlcangh ning le an leklak ning pawl ka hmuh tik hna ah hin ka tha thazaang ka pe tuk. Nutling patling pasal tha dirhmun bakin an kan dirpiak ko. Thazaang tu pe hna usih law hi an bia an chimmi bia nak hmanh in an cawlcangh ning ah khin tampi thazaang khi a um deuh. Cucaah cun i zoh sawh bak hna hlah usih, ṭang ko hna usih, lungrual ṭanrualnak thazaang thar chuah hna usih ti kha ka van chim ta duh. Kai lawm. Kan i lawm. Se tuzan ah dongh tiang te a kan zohtu nan cungah kan i lawm i emergency dang kan neih ti lo cun Genevieve nih donghnak a kan tuahpiak cang lai. Je, nangmah nih kan program van kan khar piak cang ko law. Hello, Bolas kan lawm. Se tuzan zong he kan caan hmang a sunglawi tuk hringhran. Kan caan hmang hi zan facher te a sunglawi peng, a sunglawi tuk hringhran le Pathian nih atu tiang damnak ṭhawnnak kan pe i mipi kan dihlak te zong Pathian nih damnak ṭhawnnak kan pe i chawva khuasam khawhnak caan ṭha an kan pe le hi bantuk harnak a ngan taktakmi kan ton lio caan sihmanhseh a hmun a hmunhma ummi pawl zeitluk in dah an an lungre theih lai i an ngaihchia lai timi kan ruahmi a si ko hmanhsehlaw biatak a hmun ah ummi pawl nih hika hmun ah vaurawng an rak ṭhu i bia an chim tikah hin an thinlung hi zeitluk in dah a ṭhawng, Pathian nih zeitluk in dah ṭhawnnak a pek timi hi kan hmuh khawh cio khi si. Mah caah khan kan zapi tein Pathian sinah lawmnak bia chim bu in kan thinlung kan ṭhawnter rihmi a si caah khan mah nakin kan thinlung khi a ṭhawng rih deuh rih usilaw harnak ah kip ah kutsam khawh pechan khawh i zuam rih ko hna usih timi zong kha donghnak ah keimah nih ka van chim khawhmi siseh law tuzan ah chawva in kutsam in an kan pechantu mipi nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan nei. Atu tiang pek a hngal lomi nan um si zongah Pathian nih pek duhnak pekchan duhnak thinlung in pek kho hna seh timi khi Pathian tu nih in pek kho hna seh le kanmah thlacam zong khi biapi le kutsam zong khi biapi mi si caah kha kan zapi tein kan tuah khomi cio in zuam chih cio hna usih timi te kha donghnak ah vun chim khomi seh law kanmah live zong a hram thawk in dong tiang kan zohtu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei le caan karlak i hi tluk harnak le tuarnak karlak ah kanmah vaurawng ah an kan ṭhupitmi an kan ṭhupimi hika in sayama Sungsung siseh Asu siseh kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih nan umnak ah kip nan tuahsernak ah kip tu ah in umpi ko hna seh law Pathian bochan bu tein um in nan si caah Pathian nih teinak le ṭhawnnak in pek chin ko hna seh timi kha chim kan duh hna. Cun mah vial in kan caan kan dongter ko lai le maw, ka thlir bu tein mangṭha chun ṭha kan ti hna lai maw?